Padagos na nakakatuwang kan mga Bicolano ang ako Bicol Party List sa tabang kan sa indang mga programa urog na itong para sa salud. Kaining Biyernes, Enero 24, kandarahon naman kan partido ang sa indang medical mission sa syudad ni Legazpi. Kabali sa mga serbisyong na-avail kan mga benepisyaryo ang libreng konsultasyon at libreng bulong. Nagkaigwa man ng dental mission. Para sa mga benepisyaryong ini, bentahin ng gada ng aktibidad. Apisar sa nairang sa indang serbisyo dahil pasindang nagastos. Nagpapasalamat po ako sa Bicol Party List. At naglabangan kami mga residente sa Pigkali. Malaking bagay po ini sa Amuya. Kaya maraming salamat. Wala na akong masasabi, kundi salamat sa Bicol Party List. Maraming salamat po sa ako Bicol dahil po nakulong po ang natatabangan ng mga aruganin mga mahirap na nangipuan ng mga bulong na nagsuporta sa mga kamarat, lalo na sa mga gurang. Lalo na sa may mga asma. Yan ang nakulaw na ko sa ako Bicol. Dahil po, dyan man po ako nakakitabang na dyan po naray sa agong. Ginibuan medical mission sa Barangay Pigkali na padagos na nagiging posible sa pakikipagtabangan kan Bicol Regional Hospital at Medical Center at iba pang volunteers. Total na 500 na individual ang nakinabang naman sa programa. Binuksan man ang mga serbisyong ini sa mga residente ng Barangay Sabang asin Barangay Baybay. Siyempre, maugma sila dahil nakalibre sila sa mga bulong and magpa-check up, aramtaman sana, mahalo na mo yan. Magkonsulta ka lang sa doktor, dahil na mababa na yung 1,000. Ang consultation pa lang, wala pang bulong yan. Eh, digdi, yao na, may bulong na, may consultation na, kompleto na po, maalisin na, mararahisin na. Mientras tanto, dadarahon man ang medical mission sa Banuaan man ito sa Enero 30 asin Enero 31. Sa Pebrero 4, magkakalgo man ang medical mission sa Daraga. Pebrero 5 sa Tiwi, Pebrero 6 asin G sa Tabaco City, asin Pebrero 7 sa Bakakay, Albay. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.